Gewähr eis dein zart Erbarmen, schenk eis deng Generositéit. Maach d'Porte vun denger Gnod op a werf de Bléck vun denger Gonscht op eis. Looss eng beliewend Lëftchen iwwer eis blosen an erfrësch du eis Häerzer, déi verlangeren. Erliicht eis Aen a maach de Lecht op vun eisen Häerzer zum Neid vun all bléiendem Gart. Erfree all Séil a begléck all Geescht, offenbar deng uréiweg Stäerkt a mach deng grouss Muecht siichtbar. Mach, dass d'Vill vun de mënschleche Séilen zu neien Héichten eropschwiewen, a looss deng Vertrauten an dëser niddreger Welt d'Geheimnisser vun dengem Räich ergrënnen. Stäerk eis Schrëtt a schenk eis standhaft Häerzer. Mir sënnegen an du bass den Ëmmerverzeihenden. Mir sinn deng Dénger an du bass den Herrscher, den Här. Mir si Wanderer ouni Heem an du bass eisen Hafen an eisen Ënnerdach. Duerch deng Gnod hëllef stéi äis zur Säit, däi séissen Doft ze verbreeden an däi Wuert ze verherrlechen. Erhéich de Stand vun deenen, déi alles ewechgeholl kruten, a schenk deenen ouni Mëttel däin onerschöpfleche Schatz. Vermach de Schwaachen deng Stäerkt a bewälleg de Gebriechlechen deng himmlesch Kraaft. Du bass deen, dee versuergt, du bass de Gnädegen, du bass den Här, deen iwwer alles herrscht. Abdu'l-Bahá, Abdu'l-Bahá.